Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup adalah perjuangan, dan hidup adalah perjalanan. Jalani penuh dengan syukur, doa, ikhtiar, dan tabah. Insya Allah, keberkahan akan didapatkan. Manga rusuah bana, manga manangih-nangih bana, Allah itu akan mangabulkan sagalo doa. Ud'uni astajib lakum. Di urang siriah, di awak cangkeh, urang gigiah, awak tangkeh. Kan ndak sarik tu doh. Di urang tangkai, di awak bungo. Urang sampai, awak tibo. Di urang meja, di awak kurisi. Urang manjua, awak mambali. Ndak ado nan rusuah doh. Di urang tomaik, di awak bawang. Di urang pesawat, di awak kapa tabang. Jadi ndak ado nan rusuah. Jalani sajo. Nan ndak buliah tu, di urang pukek, di awak jalo. Urang mandapek, awak mangango, ah, tu ndak buliah. Urang bapaluah, awak bakipeh. Urang pamuah, awak pamaleh. Di ma nikmat Allah ka dapek? Di ma rasaki akan datang? Urang ka baso, awak ka pakan. Lah jaleh urang puaso, awak makan. Ah, bangih Allah ka awak. Urang ka baso, awak ka Solok. Urang bausaho, awak balalok-lalok. Ndak buliah tu doh. Urang ka rumah, awak ka WC. Urang pamurah, awak ceke. Ah, tu ndak buliah. Ceke balapik, awak tagageh honda bairik, ari ujan payuang bakapik, pitih banyak, sakuih-sakuih bajaik. Itu akan jauh nikmat dari Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.